Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Contento pa nos ei hunto cu bosnan y comparti atrobe un programa sumamente interesante. Den cuadro di e programanan cu nos a realisa poco dia pasa cu ta tin di haber cu nos naturalesa y cu a bay conduci nos na e principio cu nos ta un isla cabinda mayoria di e elementonan cu nos tin pa ofrece como producto turistico ta a base di naturalesa. Papiando di naturalesa nos a bin dal den turismo atrobe y nos a sigui papia riba turismo relaciona cu arte, relaciona cu tur sorto di cos pasobra nos nos amigo Etienne La Cruz. Etienne ta un persona cu a traha den e sector di turismo a bordo di avionnan, pafó di avionnan, riba tera cu diferente compania di aviacion y el a mantene un contacto djacerca pa hopi tempo cu turista. Y awendia ya e ta cu pension bon mereci, pero e ta e ta un persona cu a base di tur loke el a acumula den su experiencia, el a saca un buki hopi tempo pasa y e buki aki ta refleha algun di su di su vivencianan como asistente di cabina of mi no sa e e e posicionnan cu el a ocupa y ta pesey e ta hunto cu nos awe pa nos papia un tiki di su experiencia riba e terreno interesante aki. Don Etienne, feliz anochi, danki pa ta ahi hunto cu nos. Danki pa invita mi tambe den bo programa, ta un gran honor. Un placer, un placer. Masha contento cu bo por haña tempo pa bini. Nos a bay papia di buki aki rato, pero djis pa mi sa cuanto tempo pasa Etienne a skibi e buki aki? Mi por tin wak pa mi den e dilanti. Bo, nos a wak, nos a wak e oro. E ta un basta un tempo pasá. Basta tempo, no? Si. Ok. Esei ta e promé, ma ya, ta e úniko buki ku mi a skibi. Ok. Pero mi ta pensa ku tempu mi ta bolbe skibi un otro otro bes. Great, great, great. Nos a haña un bon notisia aserka Etienne, ku pronto e ta bai saka atrobe un edishon mas, ke men pa pa esnan ku no a logra hañ'el por wak aki poko tempu. Si. Etienne, kon bin bo a resultá den e sektor di turismo? Ah, mi ta esplika bo. Ta asina ki ku ora ku mi a kaba mi mulo, anto mi no kere bai HBS, mi kere bai studia hoteleria na Hulanda i lamentablemente mi no a haña e beka ei, e beurs, manera nan ta bisa na hulandes. Anto ora ei tatin un konosí di mi ku tabata traha den aviashon, e tabata traha den departamento di tèknik, di tèkniko di KLM e tempu ei. Anto el a bira representante di e kompania di Santo Domingo ku yama CDA, Compañía Dominicana de Aviación. Dominicana de Aviación. I ta tin un otro kompania mas, pasobra Santo Domingo ta un pais, e tin dos kompania, tin un otro ku ta yama Aerovías Quisqueyanas tambe. Dos kompania di aviashon Santo Domingo ta tin. Anto e tabata esun di Dominicana ku ta e kompania, nan a bisa e flag carrier, esun ku ta representa Santo Domingo. Anto e ora ei Mi mester a bai traha p'e, el a pidi mi pa traha den ticketing i reservashon. I ku ora bon den e temporada ei un ta tin computer, un ta tin nada di eseinan, ta gewoon ta ku manual bo tin ku traha e ticketnan. Ora pasero ta bin reserva bo tin ku tuma nan yena riba un karchi. Na adres ku na telefòn pa por si akaso ku tin retraso bo por. Sí, berdad, berdad, berdad. Mi ta acorda ku atas, en berdad, nan tata escribi ku pen bo boarding pass. Sí, tambe, sí, sí, sí. Bo tata, nan tata yené ku man duna bo boarding pass. Exactamente, bo tur cosa bo ta manual. Anto e ora ei. Nan ta puntra bo, fumador of no fumador? No, Si bo ta huma. E tempo ei nan ta tin esei, non smoke, fuma of no fuma. No ta tene? No, no, no huma. Pasobra e tempo despues nan a introduci el sigur sigur riba e pueblo di Santo Domingo ta tin esey. Ok. Pero en todo caso esey mi a traha tambe cune. Anto un dado momento mi a traha un aña mas o menos anto e ora e Dominicana di Aviacion keda a duna ALM e representacion anto e ora e no por traha e tin trabou mas pa bira cu ta representante. Anto e ora ora nos a bay Bai entregá e kos pasobra mi ta atrapa dominikano den e dokumento ku tur kos. Ofisialmente entreg'é na ALM pa nan bira e representante di di CDA. Anto e ora ei e di ku mi no, no bai traha na ALM no, no bai traha na ALM pasobra nan ta kita bo, abo ta hóben bo no sa, bo ta skucha hende grandi. Pero a bin resultá ku el a topa un amigu di dje ku ta representante di Aerovías Cóndor de Colombia, ku por sierto ta yama señor Galofre. Anto e ta tin su oficina di Aero Aerocondor den Kerkstraat. Den Punda. Anto el a recomenda mi nan, anto mi a traha por Aerocondor ori. Oh. Anto mi a traha e mesun tipo di trabou pa como a traha pa Dominicana den oficina di Aerocondor, tambe tabata ticketing cu reservacion kesenan. Anto despues di un temporada mi a kita pasobra e e meneer tabata ke pa mi hasi otro kos p'e. Anto lokual mi no tin problema pa hasi el pero e tabata bira un tiki di mas mi di kuné pero esei ta parti di mi trabou pa esei anto ora e di wèl si bo no ke bai kas e ora mi a pasa ku mi werkboek mi a bai mi di danki en mi a bai sin pleitamentu sin nada. Ke edat e tempu ei? Mi ta tin e ora ei tabata na aña. Mi ta tin na aña seis, seis seis mi bai traha na ILM. Mi kier sa tabata na aña seis sinku. Mi ta tin 21 aña. Imagina bo. Si. Mucha yòn. Si, si, mucha yòn. Anto e ora ei mi a keda un, mi a keda, mi a kita. Anto un amigu di mi, un amigu di mi di ATM, mi a di mi, oh, Dolfi, mi a perde trabou aki na bo tata kos. E di, ay, na bo ora, ban, ban, ban yuda bo solisitá na ILM. Anto mi a solisitá na ILM. Anto den den kuminsamentu mi kere solisitá pa mi bira steward, ke men di auxiliar di buelo manera bisa na papiamentu den kabina. Anto mi a solisitá, e nan di ku mi no, nan a nan mi a tuma mi si, nan di mi di traha na passenger handling ke men di kaminda bo ta atendé pasahero bo ta chèk e pasaheronan in. Pone nan label riba nan maleta, bo ta klara en avion, bo ta klara uit avion, ke men di, esei tambe ta un parti masha bunita mes ku bo ta siña masha hopi kos mes kuné. Anto despues e ora ei na aña, den e aña ei ku mi a traha mi di bo mi tin gana di bai bira steward, pero mi ta bisa algu ku ta realidat ora ki e temporadanan ei ku mi ta traha einan, e temporada nan ta tuma personal di kabina hende kolor skur. Tur tabata. Hendenan di Kòrsou si pero hende koló kla. Awor bira biniendo bèk riba esei ami ta tin un problema ku mi koló pasobra mi ta wòri ku eseinan. Anto ora mi koleganan ku ta traha na tera kaminda mi ta traha nan di Etienne mi ta mi ta kòrè kòrè kla kla ta ki bo ta bai solisitá pa e kos aki? Nan ta tuma bo, bo ta pretu anto bo di kabei kri. Mi di mi di pero mi tin problema ku esei mi ta bai hasi el tòg. Anyway to make a long story short mi a pasa e tèst. Mi a kuminsá bula na aña seis shete, ora e brug a kai, brug grandi, mi ta den preparashon den opleiding pa mi hasi e trabou. Anto riba esei mi a hasi total 33 aña. Mi bo ta kuminsá komo steward, anto e tempu ei bo ta traha den galley, den avionnan bo ta traha den pantry, den kushina na bordo. Despues di bo ta traha tres aña den economy class, despues di tres aña bo ta haña un promoshon, bo ta haña un opleiding otro, bo ta bai traha den eerste klas. Oh, asina e kos a bai? Si, di pantry pa pantry, di pantry di economy class mi ta bai pantry di Eerste klas, anto despues e ora ei bo ta haña un strepi asei ku bo ta bira twee bander, dos strepi, anto e ora ei nan tin mester na ILM, nan tin mester di purser riba avionnan mas chikitu. Anto e ora ei mi a kai den e selekshon, anto e ora ei mi a hasi mi preparashon, anto mi a bira purser riba e desinuebe nan ku ILM ta tin ku ta bula entre Kòrsou ku tur loke ta pafó di Antias, entre otro tambe Venezuela tambe. Venezuela, Miami. Nos tabata bula Haiti, nos ta bula Santo Domingo, tur e lugarnan den área Jamaica. Si, si, tur eseinan. Anto esei e ora mi a bula esei tambe, e ora mi a bira, despues mi a bira maña tres strepi, e ora mi tabata purser di di DC-nuebe, anto ora bin e a sigui asina mi a bira purser riba e DC-ocho, esei tabata e avion di mas grandi e temporada ei di KLM, anto nos tabata bula entre Kòrsou, Caracas, Aruba, bai New York y bin bek. Anto esei ta e prome avion grandi ku mi a traha riba dje. E ta tin eerste klas y economy klas. Anto e nan tambe a bula komo purser. Anto ya, mi a gusta e. Kuantu aña total e tin? Mi a bula total 33 aña y mi ta mi a traha total 36 aña den aviashon. Aviashon so mi a traha. Sí? Sí. Bon, bon, bon. E buki kasualmente ta yama 33 aña riba 33 mil pia. E ta un historia kompleto. Despues nos ta nos ta bai papia un tiki mas riba e buki. Awor Tien, bo a menshona mi un kos interesante. Bo a bai un opleiding pa bo por a kuminsá traha den kabina. Sí. Awendia no, ya, tempu moderno, kosnan ta bai mas fásil. Pero sin embargo e formacion ta vital pa bo por duna un bon servicio. Sigur, sigur. Ami ta conta por ehempel, mi, of mi ta papia cu hende ora cu nos ta bay un lugar, awendia tin hopi hende en berdad cu ta exigente, no di mas, pero den e cosnan mas simpel, mas minimo. Pero mi ta bisa, wak, lamentablemente e falta di personal na Corsou, cu tin di haber por ehempel cu horeca, waiters, etcetera, bartenders, tin biaha no e cocktail aki no ta bon of un persona cu masha miedo pa maneha e teblachi pero no tin formacion anto e necesidad di mercado ta pone cu nan ta tuma ken cu ta. Dispensami pa e personanan cu kisas por sinti su mes afecta di loke mi ta bisa pero e ta un realidad. Ke men no ken ku ta den e sentido despectivo, mi ta papia malu komo hende, pero mi ta bisa un persona ku kisas no tin idea di kiko e trabou ta. Exactamente. Enton e no sa di unda tin ku drenta ku e teblachi, e no sa kon pa. Enton e kosnan ei ta deteriorá un tiki kalidat di servisio, pero einan ta e punto i pa esei mi ta papiando durante dianan aki ku e diferente personanan ku ta tin e eksperiencia ei di traha den turismo, ku e formashon ta necesario. Pero, Awendia con nos ta forma nos, nos personal. Pero ki mi ta bisa otro, ami ta pensando awor aki e hotel na mes ora cu nan tuma un hende local den servicio pa laga nos bisa pa traha como waiter den servicio cu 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 e e guestnan, nan ta haña tok un preparacion di hotel of tok? Mi ta suponé, Sí, mi ta paso. suponé. Sí. Pero ami ta pensa ku i ta p'esei mi ta bira ku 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 perspektiva satisfaktorio ku tin kosnan, por ehèmpel tin un hotel aki banda ku aparentemente den un konvenio ku Holanda ta ku Holanda ta bai bira un un skol. Sí. Pero pero bo sa e kapasitashon por ehèmpel Sí. E e e steward di awendia unda nan ta haña Well, bo sa, formashon? mi, eh, mi no sa ke kompanianan, bo eh, ta asina ki si ku ora bo ta bo haña e okashon pa bo bira personal di kabina, ku steward of stewardess, bo tin ku haña un preparashon na tera. Anto e ta e e preparashon primordial, pasobra hopi hende ta kere ku únikamente steward ku stewardess ta únikamente Sirbi kofi. Un si sirbi kofi cosa pasobra esei un un policia ki bisa mi tambe di ku mi ainda bastante poko el a papia hulandes bastante poko goed betaalde kelners aan boord pero e trabou di cabina personal e servicio ta bin den segunda parti nos primordialmente tur compania di aviacion tur e personal di cabina steward stewardess ku purser nos nos tarea primordial ta seguridad di buelo flight safety. Anto pa klaria e kos aki bon, tur aña tur personal di kabina tin mag traha riba tres tipo di avion. Pasobra anto bo tin ku pasa eksamen tantu por eskrito i físiko. Anda pa tempu ku nos bula KLM nos tin ku bai Hulanda pa nos pasa eksamen esun di literal anto plus e físiko ku nos bai hasi flight safety den e mock-up nan den e simuladornan. Pa bo mira kon bo ta habri e saka shut, kon bo ta paga kandela, kon bo ta sera e porta, tur tur esei bo ta haña i bo tin ku hasiel por eskrito i des den práktika. Anto si bo no slag bo no ta haña e sertifikado pa bo bula komo personal di kabina, ke bo tin ku hasiel, bo tin ku slag. I esei ta un kos ku nos tin ku hasi tur tur aña. Cheka ken tin ku pasa e tèst? Nos E ta pasa kompania tèst na mes of? Kòrsou, na Kòrsou nos nos ta hasi tèst akinan, pero e avionnan di ku nos tabata bula hopi di KLM, nos ta bai Schiphol. Bo ta bula Oké. bai, ainan bo ta hasiel. Anto Oké. bo mester pasa eksamen. Anto un personal di kabina tin mag traha riba tres tipo diferente di avion. Pero piloto, nan ta bisa nan ta mará na e tipo di avion. Un piloto por bula awe, laga nos bisa un Boeing 747, mañan e ta bula un DC-10 òf un MD-11. No, e ta mará na e tipo ei. Pero kabina personel ke bini di steward, pursers, asistent purser ku stewardessnan, nos por traha riba tres tipo. No mas? No mas ku tres tipo. Oh. Esei tabata te e temporada ku mi ta bula asina. Anto bo tin ku pasa eksamen pa tur e tres tipo di avionnan ei. Ya, ya, ya. Awa tien, um, den tur trabou tin un manera particular di hasi. Bo por haña training pa, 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 pa traha den un avion, bo por, bo por studia pa dokter, bo por studia pa ingeniero, pa abogado. Pero semper tin ku stempel personal ku bo ta pone tras di bo trabou. Na primer lugar bo, bo mester stima loke bo ta hasi pa bo por hasi el e bon. Exactamente. Un persona ku a traha tin 33 aña, no por bisa mi ku ta pa kasualidat. E ta einan. No. Casualidad kisas na comienzo. Dispensa. Pero E e e e pasion tras di e trabou ke a motiva bo pa bo keda tantu aña den Bo sa, den bo e sa un trabou? di e kosnan ku a motiva mi, hopi hende ta pensa di ey bo ta bai biaha aki, bo ta bai biaha aya, bo ta pero esei tabata e tabata leuk Si. pa mi, pa bo bira konosé otro lugar, pero trata ku hende esei ta importante pa mi. Ah, ku bo duna nan e mihó servisio ku tin na ora manera nan mester dje, purba solushoná nan problemanan ku nan tin na bordo, ku nan kosnan ku ta pasa e momento, no no problema personal pero kon kosnan di trabou. Anto bo por yuda, por ehempel, laga nos pone un ehempel, por ta un pasahero a hasi un reservashon pa haña un kuminda kosher na bou di papia òf un kuminda vegetal na bordo, spesial, pasobra tin hende ta kome pidi spesial kuminda. Awendia tin vegano, tin mil i un kos, mil i un eksigensia. Si, anto e ora ei Si por si acaso nan bisa door di un fayo e e e compania no a haña e mensahe enton e cuminda no ta bo ta purba di na bordo mes regla algo cu ta cuadra pa cu loke e el a pidi. Anto asina ta cosa cu bo tin cu bo ta bo ta siña tambe durante buelo pa duna e pasahero su satisfaccion cu e ta haña servicio e ta mira cu bo ta haci bo bo esfuerzo tambe pa dunele tur loke e tin. Wak, tin, tin, a mi no ta critica niun hende su manera di haci trabou, No. pero bo ta haña bo tin biaha cu hende cu, ya, si e compania no a sòru pa, a mi semper ta pone como ehempel cu mi a yega un biaha Colombia na un hotel, Sí. y, y ora cu mi a yega laat na Barranquilla, sigur mi, e cushina tabata cera caba. Ujú. Anto nan a bisa mi cu tal caminda tin un restaurant cerca cu ta keda habri cu si si mi ke nan por pidi un taxi. Mi di no, pasobra mi ta hopi cansa. Laki asina numa. Sí. E meneer cu yama e e e botones esun cu ta carga e maleta Sí, sí, cu a sí, acompaña mi sí. te den mi camber a bisa mi caramba señor que lamentable que que Sí. la cocina ta tal y Sí, no, sí. mañan. Y pasobra nos sin foi mainta nos sa di un aeropuerto pa Sí. otro anyhow. Bo ta kere ku despues di un diesinku, binti minüt nan ta bati na porta. E meneer botones ei ku un un kos tapá ku kiko di meneer dispensá mi pero mi no por a drumi trankil si mi no ta mira ku meneer ta haña map drecha algu mi tin mag di drenta den kushina map drecha. El a traha mane un pepito un sandwich ku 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 biftek di ku ku steak aden ku poko salad masha green mi a keda masha contento. Este ta masha No ta su trabou pero el a hacié. El a bai manera di bisa el a bai di extra mile pa por haci bo contento. Sí. Enton esei tambe nos ta haci na bordo. Bo tin cu bira inventivo caminda toch bo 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 ta bo ta bo ta bo ta laga nos bisa bo ta cover e loke ta menos pa bo yuda e pasero pa haña tur loke ke ta ke toch tur de best bo por. Ya. E e parti ei ta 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 parti e tien ku tin di haber ku e formashon ku bo a haña pa duna servisio òf ku e tien La Cruz partikularmente su su manera di aktua? Bon, bo sa la la ami ta bisa mi ta kere ta mi mi manera ta ami gusta yuda hende mi gusta trata hende na drechi foral ora ta trata di servisio. Pero naturalmente e e formacion cu bo haya tambe di bo di bo preparacion pa bo bula como personal di cabina tambe ta yuda hopi pasobra bo ta siña hopi hopi otro cos con bo por haciel bo ta comprende. Anto esey a pone cu cu tempo bo ta ora bo bo ta bo ta sigui haña bo promocionnan bo ta bula prome des purser manera bisa bo riba e avionnan chikito DC nuebe despues bo ta bira asistent purser riba DC ocho. Despues ku tempu bo ta haña un bon preparashon, anto bo bira purse riba e avion di mas grandi e tempu ei pa ku ta DC ocho. Tin bia ora ku nos ta di otro un banda di kaya komo komo kliente, bo ta bisa karamba pero nan no por a hasi algo pa yuda mi òf pa yuda tal hende, pasobra tin espasio tin bia pa bo yuda. Pero tin hende ku ta bisa, ya, sorry, no tin. No, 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 esei bo ta purba di, esei, esei ta un manera pa bo, pa bo bisa un kliente. Sí, anto bo ta bisa, sorry, pero esei ta loke tin, bo sa, anto si bo ta hasi bo esfuerso. Esei ta algo, por ehempel, ku riba e sektor di turismo ta masha nesesario. Sí. Pasobra si bo ta pafó di bo kas, den un lugá straño, den un lugá kaminda Ami ami ta bisa semper mi ta konta mi anekdotanan pasobra esei ta parti Sí. di di e e e bagashe ku mi Sí. por transmití. Sí. Por ehèmpel, ayera mi bai un lugá, mi bai mi a sinta den un mesa pa dos hende. Ta tin un mesa kaminda ta bai mane seis hende, shete hende un kosita. Awo, a bin un grupo di turista, anto den e mesa grandi, e úniko mesa grandi ku ta tin, ta tin dos persona sintá. Ok. Anto e mucha muhé ta purba di akomodá nan, pero ya nan ta yen, anto de repente mucha muhé, e meneer mi ta mira e seña manera mi ta bai bin, sigun mi ta tin un persona lokal huntu ku nan, anto lo bisa bon nos ta bai bin, mi di si nan ta bai nan no ta bin bèk, anto mi ta bisa ya ami sinta den un mesa, mi a yama e mucha muhé mi di bisa nan, bisa e pareha sinta einan si nan ke nan por sinta akinan pasobra nan ta dos. Anto laga e grupo ei bai sinta ya nan. Ya, bon. Anto, pero unda mi ta bai sinta, mi no wari bo kabes. Nan ta turista, ami ta keda kana rond tanten, paso mi no tin. Anto, e cosa bai masha, e pareha masha amabel tambe, nan a lanta, nan a bin sinta kaminda mi ta ta, mi bai kana rond un rato. Sí. Pero e turistanan a haña su lugar. Exacto. Awo, e kos ei pa ora ku bo ta di biahando ta un kos Ku ta nan bo placer. Sí. Extra miles, sí. manera bo ta bisa, sí, no? Sí. Un valor agregado, manera ta bisa, sí. aparte di e viaje, sí. pero ku bo ta haña bon trato. Sí. Bo tin anekdotanan tien ku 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 ba pasa, por ehèmpel, ku bo mester a hasi algu un tiki mas ayá di loke ta bo tarea pa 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 satisfasé un hende? Bo sa. Den ti den 33 aña bo mester a pasa den algun situashon. Sí, bo sa tin be hasta mi ta kere den un den pasado ta tin un un problema ku un pasahero ku el a nasi un un ekibokashon kuné den su reservashon anto el a el a pidi un stul na bentana nan no a hañ'el anto un dado momento nos ta tin un business class tambe. Anto bo ta bisa un dado momento si e avion ta yen yen bo ta bo ta bo ta upgrade bo ta repara esei bo ta consulta e momento ei cu e capitan pasobra ya tur loke ta di cabina ta nos mes ta atende pero si un dado momento bo ke haci e cos ei bo ta bo ta bo ta bo ta bisa e capitan tene ki tal tal situacion anto hopi be e ta para bo tras esei a pasa cu mi un be tambe mi ta conta bo un cos un cos cu a pasa mi mi ta corda. Dia mi ta bula e buelonan di KLM mi ta biniendo riba e Boeing 747 biniendo Kòrsou. Anto mi ta mi ta bai patras mi ta topa ku señor Eroskin ku tabata nos direktor di ALM pa tur e añanan ei. Si ta te patras ei. Mi di kuné meneer Eroskin ta kiko ta hasi atras? E di ya ta kinan mi tin ku sinta. Mi di kuné ta bon. Ma bai dje kapitan dilanti, di kapitan di mi tin mi ex direktor di ALM akinan. Mi tin lugar den business class, bo ta kere mi por upgrade? E di como laga. Ma bai patras, mi di kende mi esaki ban ku mi. E di ki bo ta hasi? Mi kende bo ta sinta dilanti, el e mitar buelo el a bula bai te den eerste klas. Great. Anto e el a fayesé naturalmente, pero ke a pasa? Un dia di e mai presentá por sierto mi buki na Aruba, anto mi a ofresé su señora tambe, e viuda, un buki. Anto el a bisa mi, bo sa no, ku tawa semper a bisa mi ku el a apresiá masha tantu mes ku mi hasi kos, pero mi ta bis'é, mi no hasié pa mi schouderklop, pero el a bisa mi ku el a apresiá, el a bis'é tambe. Great, great, great. Mi bo ta bisa, no ta kosta nada pasobra El a traha hopi aña den e kos den aviashon, e tabata direktor, anto mi ta bisa si tin un fasilidat pa por duna un algu otro ku no ta kosta nada, mi bo ta hasiel. Anto esei mi a hasi, anto mi tin mi tin duele tampoco ku mi a hasiel, mi ta kontento, ke tambe ta kontento. I e ta konta pa tur pasero tambe pa mi, tur pasero pa mi ta importante, no importa ken bo ta, ku ta turista bo ta, artista bo ta òf whatever, pa mi tur pasero ta konta. Ya, ya, ya. E, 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 e paseo ke men, e, e, ora bo ta biaha pa, pa vakashon, bo ta biaha ku famia, ora bo ta biaha pa business, e, e, e ta otro. No? Bo biaha, bo no ke ni sikiera pa nan molestia bo, pasobra Exactamente. bo kuminsá traha den avion mes of bo, pero si bo ta biaha pa placer, bo ta Sí. biaha ku bo famia, Sí. Ami ta sinti ku e biahe, esei ta konta pa business tambe, pero mi ta kere ku e biahe ta kuminsá ora bo ta subi avion. Aha. Ke men no ora bo yega Kòrsou. Ya No. for di momento ku bo a subi kualke pais, Sí. ya bo ta bayendo den e direkshon ku bo ke bai. Exactamente, Anto e sí. parti e servisio ta kuminsá konta Sí, ya sí, kaba. komo laga. Sí. Pa e plaser di e Sí, komo pasahero. laga, komo laga. I bo sa bo ta haña tur tipo di kultura. Di pasero pasobra tin bo ta hende di India, bo ta hende chines, bon hulandes di mes e buelonan di Kalam ku ta bin ku nos hende lokal nan mes tambe. Pero bo segun tempu ta pasa bo ta konosé nan kultura tambe enton bo sa kiko bo tin ku atendé ku nan tambe no. Pasobra tin sierto hende tambe ta gusta manera. Como si fuera cu duna comment, bo sa manera como si fuera cu ta, bo sa con? Pero esena bo no ta wak esei, bo ta gewoon haci bo trabou na drechi, enton bo no ta bai den discusion cu esei pasobra tin be hendenan no sa tampoco kinan ta haci. Nan actitud, actitud pa cu e cabina personeel. Pero mi por bisa por lo general semper mi ta tin hopi bon experiencia cu mi coleganan tur, tanto esnan di ALM como di KLM pasobra y te ainda nos tin contacto cu otro riba riba Facebook bo ta haña un lugar di caminda tur hende cu a bula temporada anto hopi nan ta recorda con nos ta traha hunto cu esena. Esey ta bo ta bo ta bira manera nos di famia bo tin un band cu otro anto ora bo ta sera den avion whether mi ta gusta bo ta gusta mi nos tin cu traha hunto si y Nos tin un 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 meta komun ku nos tene pa seguridat di e pasahero ke nos tin ku sòru pa pasahero ta secure. Bo sa ku promé ku nos bula un buelo nos tur tin ku chèk tur ku ekiponan ku ta na bordo ku nos mester anto. Bo sa ku ta tin un riba e DC nuebe di ALM nos ta tin un flashlight patras te na e porta patras meimei anto un dilanti. Si falta unu. Bo sa ke koi ta? E ta no go item, bo mester reemplac'é bo. En ta bai si ku un flashlight so. Sí. Bo ta bo ta mira kon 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 serio Estricto e kos ta. e kon e kon serio e seguridad ta. E ta bira nan tambe den den cosa no go item ke meni bo mester reemplac'é pasobra bo no ta bai sin dje. Imagina bo. Hopi hende ta Si tin riba hopi ta. regla. Sí. I un dje kosnan, por ehèmpel, mi mi no sa ki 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 bo por a akumulá komo eksperiencia den 33 aña, pero ku mi ta mira Hopi biaha, ora ku nan ta dunando indikashon, kisa un hende ku ta biaha frekuente sa kon pa bisti e chaleko salbabida, pero hopi biaha, e tiene kabi menshona un kos ku pa nos kisa no ta, nos ta subi ku avion, ke nos sa si e ta ta Airbus òf si e ta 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 Boeing òf si e ta kiko, nos a biaha nos a biaha, pero. No tur avion tin e porta na mesun kaminda, no tur avion tin e mesun. No, ta p'esei bo e loke nos ta yama e flight safety. Pero niun hende ta, bon, niun hende no, pero mayoria hende no ta. Sí, nan ta paga tinu, demostrashon di flight safety. Bo tin, esei ta algu tambe ku bo mester hasi riba tur buelo pa tur pasahero sa unda bo chaleko salbavidanan ta, bo vestnan ta, unda esnan, anto nos tin un lugar spesial tambe pa pa infant life vest ku i life vest pa mucha tambe, anto. Nos mester sa unda tur e salida di emergencia ta, con bo ta hacer'e. Anto tin hasta tin be nos tin un caminda cu bo por ora di un caso di emergencia bo por laga un pasahero yuda bo. Anto nos yama esey un assisting passenger di emergencia. Bo ta splica con e porta e bentana ta habri di emergencia anto ki ora bo ta cera cu tur esena. Ke men di hopi be bo ta envolvi pasahero cu bo ta bo ta kere cu ta esun cu ta bon pa haci'e. Tin pasahero ku no ta koperá? Por ta masha bon, pasobra nunka mi no Bo no eksperensiá? Pasobra poko, un di e ultimo biaha ku mi a subi avion, mi a topa un, mei mei bayendo na mi lugá, un diskushon pasobra ta tin un señora ku kier a sinta den bentana. Anto, pero e ta tin dos baby huntu kuné. Anto e stewardess a bis'el ku e no por sinta einan ku e babynan pasobra ta un salida di emergensia. Exactamente, mi no por. Pero no ta tin bas bentana. Ja. Anto a bin un diskushon, e señora di no, mi ke sinta, no ku el a pidié, no ku tabata un asiento registrá. No, no. Gewoon el a, el a, el a, el a haña e lugá, pero kasualmente tabata bentana. Ja. Pero e señora para riba ku e no ta bai, si e no ta haña un bentana. E no ta bai. E no ta bai. No, e ke un bentana, anto esei ta su stul. Señora, pero einan bo no por sinta pasobra bo tin dos baby huntu ku bo. No por, no por. Esei ta. No tin mag. No, klaro ku no. Tin cierto reglanan ke esei no, no tin. Ja. Esei ta pa seguridad di nos tur hende. Sí, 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 sí. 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 Bueno, ta importante, Shonan, pa nos, pa nos sa uh, te na unda nos responsabilidad tambe ta konta ora ku bo ta riba un avion. Sí. Hende ku ta bebe di mas, poko dia m'a mira na Aruba, nan no a laga un pasahero subi, pasobra el a bebe di mas. Bo, bo sa, esei bo tin ku tuma desishonnan, pasobra ora bo tin ku tene kuenta ku esei. Mi por daba un ehèmpel. Mi ta kòrda mi tabata riba e mi sali for Schiphol, anto e marechaussee a trese pa mi dokumento di un manera ku nan a saka for di Hulanda. Anto nan ta duna e purser ku mi deha mi ami a yende, anto bo ta ward'é, nos tin un lugar spesial pa ward'é, anto ora ku bo yega Kòrsou si e pasero tin ku sigui bai su destinashon bo ta bo ta entrega e dokumento na e otro purser ku tuma lugar. Pero abo e momento ku nan a bini Schiphol abo tin ku ward'é. Bo ta responsabel. Si, bo ta responsabel. Anto ora e pasero di ku mi, ora el a drenta, pasobra ta mara shosé trese na bordo. Anto e tabata un latino, e di ku mi, si bo no entrega mi e mi dokumentonan, bo ta bai tin un buelo hopi desagradabel. Mi di kende, bo por ripití ke bo ta bisa mi? E di, si bo no duda mi mi dokumentonan, bo ta bai tin un buelo agradabel. Awor, naturalmente, Mesora mi ta bai ku bo, pasobra mi ta bai laga un pasahero daña un buelo ku kasi kuatroshen pasahero na bordo òf ku treshen i piko pasahero. Mi a laga nan bahele, e marshosé a bisa kon, anto e tata latino awor, e marshosé di mi kon kon bo ta bisa lopen na spañó? Mi kende camine, el a kuere den su krak dal un skòp, ay Dios, ma e dura chega ei sigur anyway, e no a bai pasobra mi di mi ta bai bura. Nuebe ora ku un hende ku ta keda hasi kosnan asina. Anto, e momento bo tuma e, anto mi ta informá kapitan si pasobra mi ta sirbi mi mes. Kapitan, tal tal kos, bo ser ke amenasá mi, mi no ta bai kuné. I kapitan semper ta para bo tras. Pasobra mi ta bai laga un buelo di nuebe ora, daña mi buelo ku tur mi paseronan. Claro, claro, claro. Ta bai, ta bai. Well, 33 aña di experiencia, Shonan. Cada dia ta uno diferente, cada vuelo ta uno diferente. I mi ta kere ku komo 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 responsabel di un trabou asina delikado bo tin ku hasi bo máksimo esfuerso pa e regla keda mantené den tur sentido. Sí, sí. Anto e e e esei ami ke mi ke bisa no ta pas no ta pasobra abo tin bo ta purser bo bo ta mustra ku bo tin poder no esei ta importante. Bo tin ku sòru pa bo paseronan ta sigur. Anto bo tin ku tuma sierto desishonnan ku ya ta duel ta duel mi pasero pero bo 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 ta bai ku hende asina. Ya, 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 ya. Bueno, señores, conversando con nuestro amigo Etienne La Cruz, ex integrante di eh, team tanto di ALM como di KLM, a bordo di cabina den avionnan ku tabata transportá nos, no solo nos turista, pero nos hendenan durante di 33 aña. Nos a bai un break comercial y ora cu nos bini bek nos a bai papia un tiki di e contenido di e buki aki. Muchísimas bek. At'é, awor bo ta sintié. Bo a kustumbrá laga e kranchi abrí por nada. Laga e lus sendé den dia. No laga mal kustumber ta bo pió enemigu. Bo a laga e kranchi abrí tòg? Ser'é. Bo a laga e lus sendé tòg? Pag'é. Asina tin hopi kos mas ku abo por hasi pa baha bo gastu di awa i koriente. Hasié pa bo mes, pa nos tur i pa nos futuro. Kòrsou bo tin un sita djasaura awor! Tremendo rumba di amor i amistat. E presentacion di Gabriel Millán, e Camilo Sexto di Colombia pa recorda e canticanan di e idolo mundial aki. Ademas e show di ranchera y hopi mas di Lady Flores, Yo me llamo Nancy y pa balia henter anochi como DJ invitado Edwin Salsa. Pa reservacion 675 60 93 y 686 7585. Djasaura awor den The Secret. Wow! Um, juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi ta hasi ta luna mi di bai dokter. Ai, bo Squiri, no preocupa. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Djasabra? Ata, ku mi por prek mañan anto. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Bunitesa. Mundu ta bunita. Wak rond di bo i mira kosnan bunita. Òf hasi e kosnan aun mas bunita. Abo ta bunita, asina bunita. Optik Ana, wak e diferensia. Sona nos a bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou, kombersando ku nos invitado awe Etienne La Cruz. Eh, nos a papiando riba su eksperiencia di 33 aña bulando komo eh, personal di kabina eh, den diferente kategoria durante diferente temporada. durante di 33 aña. Um, nos ta bai continua un chis aki conversando cu nos amigo Etienne. Un bes aki nos ta bai papia di su buki tambe. Pero prome que sei, mi ke corda bo cu nos ta yega na bos dan danki na Lab de Med, Laboratorio de Medicos. E mihor manera pa bo haña bo resultadonan di un manera flexibel, di un manera facil y te den bo porta di cas. Nos a pone un laboratorio. Si bo ta tuma contacto cu nos a traves di cualkier di nos mecanismonan, di nos plataforma, Pa asina bo haña servisio te den bo kas òf kualke di nos ofisina rònt Kòrsou, di nos sentronan di prek, bo por hasi bo tèst di laboratorio. Pero e kos di mas importante ta e konfiabilidat ku bo por tin ora bo ta hasi uso di e servisionan di LabdeMed, pasobra esei ta nos filosofia, un resultado konfiabel tantu pa e pashènt, e kliente, komo pa kualke di e personanan di e kadena di kuido, e dòkter, etsetera. Pa asina bo por tin resultadonan den tempu rèkòrt, pero ademas ku konfiabilidat, ku ta e kos di mas importante. Na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket, un lugá ideal pa bo hasi kompras den e mihó ambiente, un ambiente di kas, un ambiente di famia, kaminda bo no solamente bo ta hasi kompras, pero bo ta pasa dushi mes, ademas di un servisio ekstraordinario, ku ta e promé kos ku nos ta pone komo nos punta di lansa, bon servisio. Semper mi ta bisa, kisas nos no ta e supermarket di mas grandi na Kòrsou, pero nos ta esun mas dushi, esun ku mihó servisio, ademas di su produktonan fresku, spesialmente pa loke ta trata fruta i berdura. Nos karniseria tin henter un variedat di produkto na bo disposishon na preisnan sumamente konveniente. Bon biní pasobra Bon biní ta bo kas. Na nòmber tambe di Sambil Shonan, e siman aki nos tin tambe na Sambil un kantidat di eventonan programá. Bo por subi e Facebook page di Sambil i check tur loke nos tin pa bo. Korda ku tin ta hasta espasio pa bo bin ku bo maskota. Ora ku nos a bisa henter famia, tin famia ku tin un kachó, bo por bin kuné check e dia djaweps, por ta bo ta check riba Facebook i bo ta bin ku bo maskota tambe pa asina tuma parti di e aktividatnan ku nos ta organisá pa henter nos komunidat den Sambil. I djarason ta e dia di nos grandinan. Nos tin tambe e preparacion ya pa e siman aki djarason comparti cu tur nos grandinan den Sambil mas cu un centro comercial. Y na nomber tambe di Optic Ana, Optica Ana e luga caminda bo bo por haña e oportunidad di mira e bida mas bunita. Bo tin cu ahusta semper bo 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 brilnan na e capacidad di bo wowonan cu ta varia cu paso di tempo. Cada bia cu un aña pasa, nos wowonan ta gasta. Pa mi no bisa bai atras, pasobra no ta sona bon. Nan ta, nan ta, nan, bo tin cu adapta nan. Y te ta yega e momento cu ya bo mester cuminsa usa bril. Bo mester pone bo wowonan den mannan di hende profesional y e mayoria di biaha e problema of e, e dificultad cu bo por tin, e ta keda soluciona den e optica. Si acaso ta necesario intervencion di e dokter, si bo tin cu bay un step mas ariba, paso ya tin un dokter cu mester drenta den e, den e, den e cadena aki, eh, nos mes na Optica Ana ta pone bo den e lugar caminda bo mester ta. Optica Ana, pa bo mira e bida mas bunita. Nos a continua cu mas. Nos amigo Etienne Lacruz. Etienne, cuanto tempo a tuma bo pa skibi e buki aki? Paso ta 33 aña resumí den un, den un, den cuanto blachi tin? Um, 143, 143, 144 blachi. 33 aña resumí den 144 blachi. Bo si den di bo konta diferente kos i den nan. Era bisa asina ki komo tuma e kustumber ku kada bes ku mi bula si tin algu partikular ku pasa mi ta skribi riba un papel. Oh, ok. Mi ta skribi e dentro. Ku e meta pa skibi un buki òf gewoon pa pa bo tene registrá? Bo tabata sa kaba ku bo bo ke skibi un buki? Bo sa, no, sí i no. Pero mi tabata skibi tur e historianan ei, diferente kos ku mi a eksperensiá. Anto ora mi ta kòrda un dia mi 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 kasá di e tempu ei a bisa mi, Ey Tian, bo sa no, kuminsá buska moda di skibi kos den buki sino bo no ta skibié nunka mas. Anto e ma e empuhe ei, e push ei, anto ora mi a kuminsá skibi e kosnan ku mi a eksperensiá bien kos di prèt, di hari, pero tambe mi tin historia tristu ei den nan. Por ehemplo, mi ke menshoná esei tabata ku boso tur ta kòrda e kaso di Margaret, difunto Margaret Abraham ku a kai ku avion. Anto e dia promé nos tabata bula bai New York, mi tabata mi tabata bai trahando, anto e kompania a selekshoná a selektá un par di hende ku ta bula e buelo entre New York ku Sint Maarten, pero e avion tabata di un kompania ku yama ONA, Overseas National Airways, anto e tabata un wet lease. E pilotonan tabata di ONA, e avion tabata di ONA, anto e cabina personeel tabata di ALM. E vuelo tabata un vuelo di ALM tambe. Anto nan so ta tin e preparacion di flight safety den e avion ei tambe. Dus ora nos ta bai anto nan mester a bai New York pa nan sali New York bai Sint Maarten, nan tabata e dia prome riba nos vuelo, riba mi vuelo tambe, como pasahero. No sé merece, nan ta bai como extra crew of non-working crew. Como nan ta pasahero, anto. Nos tabata kombersá, nos ta anto tabata semper great, Margaret semper ta hari masha leuk mes. Anto nos a bai hotel, nos tur ta keda den Addison Hotel ku ta keda entre 46 ku 47 West riba Broadway. Esei tabata e crew hotel di KLM tambe, p'e dia ku mi a kuminsá buri nan. Anto e dia siguiente nan normalmente nan ta bula sali bai New York nan ta bai Sint Maarten anto bin bek. Ken pa nos tabata un kos komun i koriente. Bon, anto e ora ei esnan kru manera nos ku a bin trahando nos ta e tempu nos ta bisa nos ta bai shop till you drop. Pasobra ta na New York ta hopi kos barato ku bo ta na Kòrsou bo ta kumpra. Anto atardi ora mi ta bin hotel mi ta bin pa bin hotel den e kaya ku tin hotel na New York bo tin edifisionan ku ta pasa notisia. Ta riba e. E e difícil yama mira e noticia cu nos avion a cay ke men di ta p'esei mi a yama e historia bad news on Broadway. On Broadway, mi a caba di mira e titular. Bo a mira e? Si, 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 si. Anto anto bo ta den bo ta den un un bo ta tiki insigur pasobra bo no sa si nan a scapa si of no. Si. Con a bay kiko a pasa. Anto e tempo ei ta tin CNN, facilidad pa comunica. No ta tin ni celular ta tin. Anto pero mi ta e noticia riba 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 caya. Anto bo sa e ta da e ta dal bo duro pasobra ora bon nan tin camber ei den nan. E purser, Boy Spencer, Tito Cordeiro cu Margaret tur nan tin nan crew ei nan nan crew room nan hotel cu nan maleta tur cos ke men bo sa nan ta einan. Bo ta fròt nan bin bèk. Anto nan ta bin bèk. Anto riba ta nos ta bai bai riba televishon e tempu ei. Bo ta e manera nos tin CNN Justin ku nan ku nan. Komo ta bisa ku avion a kai, nan sa nan si hende a skapa si òf no. Esei tabata un kos hopi hopi tristu ku a impaktá mi hopi. Sí, sí. Anto. E ta e ta e ta pa e personal, bo koleganan, abo mes, Sí. e ta na bo un sensashon di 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 bo sa di di laga mi bis'é pa mi bis'é fásil miedu pa sigui hasi e trabou paso aunke avion no ta kai tur dia pero No. tin mas hende ta muri den aksidente di tráfiko tur dia riba kaya Sí, ku sí, ku sí. pero pero Esei no a binse ku ami por bisa ku bo no ta bula mas, pero sí. Ora ku bo despues ku bo e nan hasi investigashon i kon e pilotonan di e kompania a aktua, ta sali parsialmente ku ta nan ta tin e falta pasobra si bo ta bai un lugá mi awa mi no ta piloto, kòrda mi ta papia mi ta den lugá di piloto, pero si bo ta bai un lugá bo ta purba intentá pa baha. E visibilidad no ta bon. Bo ta purba tur cuanto tanto bes neki cada bes cu bo ba purba ba bo ta kima fuel. Anto dado momento ora bo ke bai dicidi cu bo ta bai desvia pa bai otro lugar ata fuel a caba cu bo na caminda. Bo ta comprende anto e cos ta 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 hopi tristo. Pero ya ami por huzga pa pa Sí, niun sí, hende. sí. Meskos ku tin historianan un tiki tristu, manera Dian mes a bisa, tin historianan ku kisa ta mas mas alegre ki nan. Kua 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 ta un ku nos Mi nos sa por na papia? iba ku Sí. tantu. Mira un rato despensa. E ta algo fascinante, no? Ora bo ta resumí bo experiencia di tantu aña den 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 un den un buki. Esaki ta un kos ku a pasa mi personalmente. El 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 título es El peo que me persigue. Kon esei ta? Un dia mi tene un vuelo, anto anto un dado momento ya mi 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 tene un tiki gas. Anto mi por a wanta mas el a sali hombre. Caramba, parece que este peón me está persiguiendo. Ay, sí. Tin tanto cos por pasa a bordo de un avión. Mi ta corda un biaha, mi tabata bayendo, mi ta corda unda. Y e, e stewardess ta bin cu un teblachi. Sí. Ku diferente biña den e den e cupnan chikito asina ki di plastic ku biña korá. Sí, sí. I ta tin un mucha muhé, un miss ku tabata biahando, mi no sa di ku, mi ta kòrda kua pais, el a bini, el a bini te el a drenta avion ku su korona bistí, ku flor i ku su su banda, su sinta di miss, mi no ta kòrda. Sí, sí. E tabata bayendo un sertamen, anto mi ta suponé ku pa e yega, mester a yega, bo sa. I pa colmo su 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 shimis tabata mane color crème. Ok. Un hende mi dilanti ora cu e stewardess a biniendo cu e teblachi a lanta dal e teblachi basha tur e bianan Ah, caramba. riba e e e jefrouw aki cu su imagina bo. Si. Mi ta supone ku kisas kaminda ta bayendo nan ta nan ta wardando riba dje. Sí, sí, sí. Henter un shimis bañá na korá. Aha. Ki ki ta sosodé den un den un situashon asina? Kiko e kru por hasi pa un Ya, kos bo asina? bo hasi masha kos, pasobra bo tin un shimis di reserva, bo duna tampoco, bo ta komo di bo ta ya bo bo por hasi nada, por ta bo por pidi asistencia ora e yega einan ku e personal di tera por No tin nada ku por hasi. No, Pasobra den e kaso aki e persona ku tabata biahando ku e jefrou ku tabata mi no sa e manager of e presidente di e di e konkurso di sertamen mi no sa. Sí, sí. Pero el a kuminsá sundra e stewardess. Dikon? Ami no sa. No ta su falta to. No ta su falta, ta un persona a lanta dale ku su skouder, dale. E por yuda. Pero Ya, e homber a cuminsa grita stewardess. Sí. Abo nunca a pasa den un cosa asina? No, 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 mi no a pasa cosa, pero a pasa, no. Un, un cosa si a pasa mi un be, anto ese mi, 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 mi por conta bo. Tabata un dia, ora cu nos a, nos a cuminsa bula como ALM purser riba vuelo di KLM, anto semper nos bota bula e cabina personal ta di mezcla bo tin antiano y hulandes, europeo. Anto ora E purser di Antillas tin un asistent purser di Hulanda, di KLM. Anto e por ta un hende hòmber por ta hende muhé. Anto un dia nos ora nos subi kinan ta tin un meneer e tabata un tiki forfelu kaba e ta burachi pero e ta hasi forfelu. Ta bo papia kuné e meneer tende hasi rustig pasobra nos ta bai un vuelo largo ora aki. No, no hasi bo chinchi kesei, keda trankil. E ta e ta tanti ki bebe kaba, pero e no ta bebe de exagera e ku di bisa mi no ta bai kuné, pasobra bo por bo por neng'é tambe. Pero esei ta kos naturalmente bo tin ku laga nan baha su maleta. E por trese asta un retraso pa bai tur loke pero mas konsiderá esei no. Ora nos a bai, nos a bula ku nos. Anto mi asistente tambe ta traha, pero el a keda hasi forfero e trasan. Anto un dado momento un crew ta yama mi via di interphone bisa mi tene ki nan awor ki tin un hende a dal bo asistent purser. El a dal anto e homber ei e meneer ei a pasa el a dal e mucha muhe. Hesus! Anto el a yama cockpit mi cockpit tene ki mi tin un tal situacion e ora e flight engineer e ingeniero di vuelo el a bini ku nos tin Bui? Bui na bordo. Ok. Anto, anto e mucha mester kara keda tur kora e assistant purser. Increíbel. Anto ora den e bringamento pa bui e meneer, ba dale un skop aki den per ongeluk. Bo ta mishi ku mi hende nan. Ya, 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 ya. Anto ri do ya, bo ri bo ta tenele, anto ri na Schiphol bo laga nan busk'e bai kuné. Pero suerte ku nan asina bo ta ña bo kuné, pero no ku ta un ta kos ku bo ke hasi naturalmente. Bo ta komprende? Anto den emergensia tambe ku mi yega haña den den durante e temporada ku bo bula un be, e kos ku mi ta haña mas teribel ta ora bo ta bula ku haña un bommelding. Ku nos bisa Bo a pasa den den dje? Si, mi a pasa dos be den, si, si. Un be na Surinam, mi ta ta pasahero, nos ta biniendo komo pasahero bek, anto e crew di e di e di SLM nan a panic kompletamente, nan por nos nos a bai yuda e ora ei. Ya, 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 ya. Anto un be tambe riba buelo di KLM, tambe nos haña un bommelding, anto e kos teribel ta ku bo no sa si e notisia ta bèrdat, si òf no, i bo no sa unda e bòm ta skondé tampoko. Ken bo ta bula tòg ménos mer den un tenshon, pasobra bo sa unda e kos ta, ta ki ora e por eksplotá. Pero si bo bisa mi na mon di papia tene ki aki un tal ora nos tin ku hasi un emergensia riba laman, bo ta prepará p'e. Òf riba tera bo ta prepará p'e, pasobra bo sa kiko bo tin ku hasi, bo tin tur e prosedura, pero un bòm. Bo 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 sa unda ta? Sí. Un malesa, por ehempel, ku un hende ku bira malu, tur eseinan por Esei tambe nos tin na bordo, pero hopi di nos no ta, no tin e preparashon di di laga nos bisa un verpleegkundige òf dòkter, pero nos tin un, na bordo nos tin un dòkterskit, ta un maleta grandi ku tin tur kos ku un dòkter mester òf un verpleegkundige kualifiká pa yuda e e paseronan den kaso di emergensia. E kos di mas grave ku mi tabata un buelo kaminda ku un un mucha muhé hoben a muri di droga na bordo. Imagina. Si, nos tabata yendo Hulanda. Anto ora e prome parti di nos servisio pasa mi ta bai ariba serka e kapitan, mi ta bis'é kon a bai ku e prome parti di e buelo kesei anto mi ta tende mi ta riba mi tende e asistente mi ta yama bisa e mester di un dòkter urgente. E ora mi di e kapitan, Mi ta, mi ta bai abou mesora. Anto mi ta tin toevallig, sa ku bo ta kòrda, bo konosi dòkter Maria, e KNO. Si, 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 si. E ta na bordo. Mi di, dòkter, ban ku mi, ban ku mi. Mi sa ku ta hende a bebe droga akinan. E di, e tin asa mi no bin ku mi dòkter. Anyway, ora nan puntra pa dòkter, mi tin tres dòkter. Mi tin un dòkter Maria, anto un dòkter hulandes, un dòkter aleman. Anto nan a habri e dòkterskit pa wak kiko nan por hasi pa e mucha. Pero el a, el a muri. Ya, ya. Sí, anto e avion tabata yen, tabata un Boeing 747, tabata yen yen. Anto nos tin un body bag tambe den e, den e. Ah, den e avion. Den e avion, sí, den e, e, e kit. Anto nos ta rinke den dje, anto nos a pone den wc, pasobra tur e stoelnan den avion tabata uh, okupá. Boeing, kasi kuatrocientos pasahero, tur tabata okupá. Pasobra si ta tin un rei bashí, bo ta pone drumi den, pero Ya, ya. nos mester a blòkia un baño. Pa e kende djena den e body ke te ora deo cosa. Esei ta ègt un kos teribel. Imaginá bo, mi por, mi por imaginá mi. Loke, loke mi ke hopi hende no pensa ku personal di kabina ta únikamente ta un waiter ku ta sirbi òf ku ta kumida. Esei si ta bin den segundo lugar. Nos, nos tarea prinsipal ta pa seguridat di buelo. Ta p'esei tur aña nos tin ku pasa èksamennan den tur e tres tipo di avionnan ei. por escrito y den practica, anto pa bo hal bo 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 punto suficiente pa bo haña bo certificado, anto claro no tin nada menos pa sirbi cuminda, al contrario ta ta pleasure bo ta sirbi hende cu nan biña cu tur e ta masha leuk mes, esey ta parti di e trabou tambe, pero no ke esey ta menos, pero e e e e parti primordial cu nos ta boro ta pa seguridad di pasahero. Si. Bueno, esnan ta, ta, ta algo importante. Pasobra masha tin ke biaha nos en berdad ta sinta pensa cuanto responsabilidad un hende tin pa cu su trabou, no? Anto, e, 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 por ehempel, e analisis di e pasaheronan cu bo por tin e, e, e vision, e, e, e olfato pa bo detecta cu tin un pasahero cu ta haciendo ferfelo y cu aki rato por ta E ta bai causa problema den e vuelo, despues di un vuelo, un vuelo di nuebe ora, kico ta bai pasa? Aki cuater ora si e persona ta sigui bebe, por ehempel, of si el a subi bebi caba, of en fin, mil y un cos cu por sucede y cu e personal di cabina ta mesun importante. Mi ta spera cu mi no ta papiando un cos descabeya, Pero pa mi un miembro di tripulacion ta mesun importante cu e piloto. Sí, sí, Pasobra ta un ora di un cosa- emergencia, Sí. esun cu tin, e piloto tin cu sòru pa mantene control riba e avion. Pero un emergencia den cabina ta, Pasero, nos es pasero. ta bosnan tin cu handle e, e situacion di e pasahero. Sigur, ta asina ta. Sí, sí. Anto, mi ta bisa bo te cu awe mi, mi ta contento cu mi a traha e trabou ei. Un recomendacion, entiende, pa nos cera nos entrevista, pa esnan cu, paso hopi hende, ami semper ta Casualmente ayera mi ta lesando bida di un hende, mi no sa, den e rednan social, anto un persona famoso awendia, Ku el a bisa ku e tabata soña ku bira stewardess, un Berdad? muhé. Sí, pero ya el a hasi otro cosa, awendia e ta un hende famoso, mi no ta kòrda ken. Sí, sí. Pero su soño tabata bira stewardess. Ki bo konseho despues di 33 aña a bordo di un avion pa esnan ku a soña dado momento di di bira steward òf stewardess? Wèl, ami ta kere, mi ta pone di mi eksperensia, anto mi ta rekomendá tur hende si nan por pasobra E ta un trabou ku ta na bo hopi satisfakshon sigur sigur si bo ta gusta hende i bo ta gusta duna tur loke bo por pa e pasahero su sinti konfortabel tantu komo servisio komo personal atendé kuné i pa e ta sinti konfortabel ku bo pasobra e sa ku bosan tin e background di seguridat ku eseinan. Anto esei pa mi ta importante i no ta importá Ku ta un pasero di eerste klas òf di economy klas, pa mi tur pasero pa mi ta mi pasero no ta. Niun ta mas ku otro, un ta paga pasobra e ke tin tin mas konfort, pero pa mi tur ta pasero, anto no importa di unda bo ta bini, pa mi bo tin ku haña loke bo meresé, anto nos ta hasié ku mil amor. Etienne La Cruz, masha masha danki, nos ta spera ku ansioso pa e salida di e próksimo edishon di e buki, 33 aña riba 33 mil pia. Un relato completo di 33 aña di experiencia di nos amigo Etienne riba un avion. Danki Etienne pa bo tempo, danki pa un conversacion grato cu nos a hiba. Nos ta spera cu bosan tambe a disfruta di dje y te na un proximo oportunidad. Y abo danki tambe pa invita mi den bo programa prestigioso. Placer. Mi a enjoy un mundu. Anto Placer. mi comparti ta un cos ta bon pa pasia cu tur hende. Claro cu si. Y asina aki nos ta hiba un tiki di bo experiencia cerca nos televidentenan. Un placer, Shenan. Te na nos proximo programa pa topa y bisa otro. Bon nochi, Corsou.